Можно? Да, да. Какие сейчас задачи поставил перед вами Рамзан Кадыров и тяжело ли их выполнить? Салам алейкум, суьйре дика. Таханлера дийнахь вайна хӀиттина долу декхарш, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, вай беш долчу Мариупольский направление, Дала мукъ лахь, чекхдаьхна. Массо а кӀентий майраллица, доьналлица, ша-ша вовшийн хьалхавала гӀерташ чекхдаьхна, Дала мукъ лахь, кхидӀа цу тӀе дина долу декхар чекхдаккха вай кийча ду. Ала лууш дерг хӀун ду, тахана Далла хастам бан беза вай, вай къомо, иштта бусалба нах массара, кху Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла, беркате некъа тӀехь ваьш нисдаларна. ХӀунда аьлча тахана дуьнен чохь кхолладелла долу хьал бакъволу бакъдолуш, хьо динехь воцуш волу стаг, цхьа а дин доцуш волу стаг, и массеран а кхераме стаг ву-кх и. ХӀунда аьлча Дала тахана иудаизман тӀе, Инжилан тӀе дуьйна дӀа, Забур, Библи, вай Къуръан тӀе кхаччалц, тахана бусалба дин тӀе кхаччалц, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бакъ пайхамар хӀокху дуьнен чу ваийтина, вайн бусалба дин хӀокху дуьнен чохь вайн довза а довзийтина, массо а агӀора тахана хӀара хьал хӀокху тӀе даьлла доллушехь, тахана массо а агӀор, массо а динехь болчу наха иблисал, сатанизм, доьзал бохош долу хӀума, доьзал хӀаллакбеш долу хӀума, иза оправдывать ца деш долчу заманахь вай доллушехь, тахана вайн гуш ду-кх дуьнен чохь кхолладелла долу хьал муха ду, в лице Америки, Байден, тӀаккха Зеленский, кхиболу европейский куьйгалхой ю шаьш бохуш йолу хӀокху иблисийн тобанна царний, цу байракх кӀелахь вай ца нисдаларна, вай юха тӀаккха Далла хастам бан беза вай, юха тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин баркалла баха деза вай, вай паччахьна Рамзанин баркалла баха деза вай. Массо а агӀора баркалла баха дезаш ду-кх вай тахана вайш бакъ некъа тӀехь, тахана дин вешан лардеш, вайш пачхьалкх ларъеш, нохчийн къоман сий хьала а доккхуш, вешан кӀентий хилар, уьш цигахь дӀабаха хиларна, цӀа баха хиларна, кхидӀа тӀедиллина долу хӀума чекхдаккха вай нисдаларна Далла хастам бо вай. Иштта вай дӀакхелхина болчу вай вежарий, накъостий Дала гӀазот къобалдойла, лазийначарна Дала махфират дойла, уьш болчарна, вай паччахьна, массарна Дала ийман, сабар лойла. Суна хӀинца къамел деш билгалдаккха лууш дерг хӀун ду, валлахӀи, массо а командирца, соьца хилла цхьаъ, массо а командирца связехь волуш, массо а телефон йолчуьнца связехь волуш, вай паччахьо гатдеш долу са, тахана вай къомо гатдеш ду, иза муха гуш дара иза. Тахана муьлхха а тӀом беш волчун шен позици дӀа а вахана, шена тӀедиллина долу декхар чекхдаккха доьналла, яхь, майралла еза, делахь и атта ду-кх, и цунна оьшуш мел долу хӀума латтош волчунна хала ду-кх. Цу тӀехь и план йоккхуш, уьш берриг цхьаьна бетташ, массо а направленехь волу командир, штаб, уьш дерриг царна оьшуш мел долу хӀума, герз, юург, мерг, царна, цара бан безаш болу тӀом, церан план, замысел, действий, ша долу хӀума уьш билгалдоккхуш волу вай паччахьна Рамзан Ахматовична баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна. Иштта вай фонд куьйгаллехь волу Амано-Хьаьжин, цигахь болчу белхалошна, массарна вай къоман сагӀанаш мел даьхначун, доӀанаш мел динчун баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна, хӀунда аьлча иштта ца хилчи, тахана вай иштта барт болуш, вай къам хӀокху беркате некъа тӀехь ца хилчи, вай цигахь цхьа а толам хир бацара, вай цигахь цхьа а кхиам хир бацара. Тахана хӀинца вай хилла направленехь, кхечу агӀор вай вежарий болчу направленешкахь уггар хала дакъа ду аьлла йолу направление яра Мариуполь, тӀаккха дуьнен чохь массо а специалисташ, инструктораш цигахь бу, цига хьабахкийтина бу, яккхар яц бохучу меттехь вай паччахьо ша дӀа а веана, ша план разработать йина, хӀора командираш, то есть массаьрца охьахиъна, штаб чохь массаьрга дан дезаш дерг билгал а доккхуш, тахана Делан къинхетам ца хилча, хила йиш йоцуш долу, тахана вайна толамца, ша дерриг а хӀума вайна юьхькӀам болуш, массо а меттехь вай вежарий болчохь, иштта совместно с Министерством обороны, массо а къаьмнашций, тахана доккха долу дакъа, массара а дуьнен чохь цхьана тӀом украинцаш, нохчаш юкъахь баьлла бац де бохуш, оцу тайпанера, оха, украинцашций, украинцаш къомций, хӀума дац, тхан тӀом ша берриг иблисций, иблис тобанций бу бохуш, Дала мукъ лахь, кхидӀа а вай паччахьо тӀедиллинарг вай дӀакхоьхьуш, дӀадаха кийча ду-кх, Дала мукъ лахь. А почему Чеченская Республика, по вашему мнению, стала центром подготовки добровольцев и насколько успешно они справляются с поставленными им задачами? Тахана вайн гуш ду цу, вай хьаоьхуш добровольцаш ду-кх вайн кхечу регионашкара. Вай долчу хӀунда оьху уьш? Дера оьху кху чохь муьлхха динехь долу хӀума. Динехь волу муьлхха хӀума къобалдо дера. Вай къобал ца деш дерг, вайна ца мегаш дерг хӀун ду? И сатанизм ца мега вайна, ваххабизм ца мега вайна, шайтӀанийн тобанца царна йохка а елла, американский, европейский спецслужба йохкаелла йолу, ю бохуш, хьалхавевлла ю бохуш йолу, ваха хуьйцуш цигахь къамел деш йолу хӀумаш го-кх вайна, и санна йолу хӀумаш ца мега вайна, цундела тахана дуьненна дойзина-кх, тахана хӀинца хӀуманах кхеташ воцург, иза действительно уже цхьа зама йогӀур ю баьхна пайхамар, Делан салам, тӀаьхьара заманахь. Царна мухӀар тоьхнарг бу, и нах кхеташ хир бац уьш, хьан мукъа дийчи, иблис тобанах хир бу уьш бохуш. Цундела вайна хӀо чохь шайтӀаналла лелош болу нах, и шайтӀанаш цара лелош дерг ган магийий вайна? Бусалба дин сийсаздаьккхина, нохчийн къам сийсаздаьккхина, вай гӀиллакхехь вайн цӀа мегар доцуш долу, хьан девешин йоӀ яло мегар ду хьуна бохуш, йисина йолу хьан вешин зуда яло мегар ду хьуна бохуш, хӀо чохь цхьа шайтӀанаш арадойтучу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла. Собар дела, шух иблис некъа тӀе девлла, шу шайтӀанаш ю шу бохуш, хӀо чохь кхайкхам беш, нохчийн къам хӀо буьйхаллел, хӀо сийсазаллел кӀел хьала а даьккхина, тахана дуьнен чохь сий хилла дӀахӀиттина-кх вай. Иза шадерг Делан къинхетам ца хилча хила йиш йолуш хӀума дац, цундела вай тахана волу паччахь, массо а муьлхха дуьнен чохь болу Ӏелам нах аьлча ахь, Ӏеламчу нахана вуьйш волуш, Ӏелам нах боху шуна, аса дац, президенташ ца боху шуна, в первую очередь. Первую очередь, Ӏеламчу нахана, дин дезаш болчу нахана, бусалба дин. Иштта кхидолу динаш, динехь болчу куьйгалхошна цхьаьна, вай паччахьо, вай къам тахана хӀо некъо, вай массо а дуьненна довзийтина-кх вай сийлаллица, дикачу хӀуманца, сагӀина хӀума яларца, гӀо дарца, тахана вай фондо беш болу болх, тахана вайн гора Сирехь мел дӀаэхийтуш, мел вай фондо деш долу гӀо, Дала диканца бекхам бойла вай паччахьан, Мехкнана Амановна, иштта оцу фондехь мел болчарна, вай къоман массанна, хӀо хӀуманна дакъа мел лоцуш волчунна Дала диканца бекхам бойла. Дала мукъалахь цхьа а шеко йоцуш толам вайца хир бу шуна. Цуьнан цхьа а шеко яц шуна, хӀунда аьлча Дала дуьне кхоьллина хӀо чохь пайхамарш бохкуьйтуш, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьххьара бакъ пайхамар ваийтина цунна, Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Вайна бусалба дин деза, пайхамар суннат деза, Делан салам хуьлда цунна, шариӀат, тӀарикъат деза, вай ойла еш къобал бина, вай дуьххьарлерчу паччахьо Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина, охьабиллина болу бух тӀехь тахана хӀара дуьненна масал хилла дӀахӀоьттина-кх, цундела хьаоьху тахана вай долчу добровольцаш. Иза хьаоьхуш болчу добровольцаш юкъахь керстанаш болчунехь иман дуьллуш, хӀокхахь иман дуьллуш дӀаоьхуш бу-кх. Царна юкъара накъостий. ТӀаккха дӀакхелхаш болчарна накъостий хӀинца, Мухьаммад вай, Даудов вай ваша дийцира-кх, хӀинца тхо чохь Ӏаш долуш цигахь къамел деш цхьа кӀант дӀакхелхара аьлла. Суна хууш, хӀинца Добрый бохуш, вайн чохь гина-кх шуна цхьа административный здание тӀе байракх тухуш, паччахьо дуккха доӀанаш деш, вайн наха массаьрга сагатдеш, командир. И санна, вай командирш царний там, массо а уьш командирш, Султан Рашаев, Борец позывной ерг, Тимур, Талиб, Алихан, тӀаккха вай массо а меттехь, массо а направлениехь болу вай вежарий болчу шаьра царний, шу царний хила лаьара тхуна, добровольцаш хила, шайн паччахье тхо шаьш долчохь, шайн царний дахкийтахьара бохуш, Россия мел ю тахана, заграницера дуьйна дӀа, валлахӀи, телефонаш етташ, тахана хӀо доккхачу гӀазотехь, хӀара доккха гӀазот хилар вообще цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча открыто сатанизм проповедовать еш, открыто доьзалан бакъонаш юхо еза, вай Россин, вай массо а дуьнен чохь и дӀадаржо гӀерташ. Церан буьйху, церан лживый, президент ма аллара, лживый политик вайн гуш ю, в кавычках. Цундела цхьа а шеко йоцуш, толам вайца хир бу, Дала мукъалахь вай кхидӀа вайн паччахьо билгалъяьккхина йолу задача, и кхочуш кийча ду-кх, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Невозможно оценить ту поддержку моральную, психологическую, даже не говоря о материальном, там, об снабжении и так далее, поддержку главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича, его оценить невозможно, потому что он один из самых главных среди нас всех, который сам на себя принял всю ту ношу сложностей, когда не стало первого президента великого Ахмат-Хаджи, Дала гӀазот къобалдойла. И когда он был, Дала гӀазот къобалдойла, всегда он был на передовой, всегда он был первым, всегда в любом спецоперации, разрабатывая его, всегда поддерживал нас всех. И сегодняшняя спецоперация, которая на Украине, по освобождению Украины от сатанизма и фашизма, и от этих шайтанов, не только нашим бойцам. Вот когда мы через видео, будучи в штабе или на передовой, где у нас бывает связь, Рамзан Ахматович всегда на видеовызове со мной связывался. Когда мы с ним общались, все те других регионов, Министерство обороны этих республик, которые там, все эти бойцы хотели поздороваться, ну, поздороваться с Рамзаном Ахматовичем, чтобы с ним как-то увидеть его. И таким образом он вдохновлял и вдохновляет нас всех на те задачи, те вопросы, которые ставятся нам и решаются. Без Рамзана Ахматовича, не дай нам Всевышний оказаться в какой-то ситуации. Это самое главное, если тебя Рамзан Ахматович поддерживает, если он вселяет в тебе уверенность, и это нас, Аллаху Всевышнему, двигало, и мы выполняли все поставленные